لنا لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما أنزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله الرحمن الرحيم إن الله الله تعالى يأمركم الله وغيا مرني أن تؤدوا الأمانات أنا دون تمبينو نساغندي إلى أهلها كتا إدون كونغا علي كرم الله وجهه على الكباب بايلمين لغا عثمان بن طلحة الجهمي كين يعني أو بايلنغو ممكن جاكو يا نقي مكة وسكوتا birabe igara munda magata na bahille men kini alla farenti wa mona nallo atinga na ya tu fare mayro no ada na ngenta hara kutu birage be ayanga yanga ta alla ti o yamarni ona sawra ko ponu sagandi kamanuma kibira kini ayanya ngasabuni alla farna Usman khiri ata daga ni haka khalidatan talidatan an kallin bai adu manting anda wa aga kahana aga waso qasenya ni talida kenni anda gawni ho ga sari aga kana ko so ko ni khalida adu manting aga da keda Usman la lunga mo osri ate aga nja ko na bosinga ninki tentromi ken wuce bani ndi agarin karina kininga na digan sire ginda atina Allah ya antu kunu Allah na kenko atiyahu Allah na kenko ja Allah sirni de angani Allah be harenga ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah kiba Allah faren buguna to kahiriya a haygari na to kahiriya Allah faren jukunu ona kenya hinno ya jukunu Allah gati himbe tan kimbana na khalin ko Allah faren dange newi arange ya hay kiganya sabu na kahiri kanun kote bero salama gondi kinga benyende kinga benide Usama bin Sumam radiyallahu anhu Allah farna sahabanu wara indiga kuri do najidi banginga ira kelli kure killingi ya ira ri kananga khore serburu khore Allah faran ko ne khore ke gotanga ira siti irtai ida Allah fare kure lungo ora kurgume ni hore ora hore ga imme ho kananga khore riga aw minna aw misre ni ora siti gonna manga Allah faran da ati sumama ati yalni an saundanga iti Allah ni banewa ati marigatai ati lingena haringa wa ati marigatai asitinte awate le kamoni eya ade anga ninkari anda kurugume kari bade kurugume anda kurugume kari awo kapan tonga awo kapan jamu awo kapan nyangai nganga ningara anda kufanda na wara yani ndamunguna yanda na kahirinya ni la hisringa law la le sami shina kebdi juko anga ni ngara damu yanda awri wa nyugo di bito sikki Allah fare ngatir ndi ke digame ayo kamboni an sagati Allah ni bane la ngena harenye ay masai ayo kamboni anga nin kari anda kurugume kari anda yugo sage kari nganga ni ngara nganku fana ndamunguna yanda wazo Allah fara mu mena do sigani ngati me ati karawasa sawa no so munande musiki
ke gara tampinde be sago ku ati kharawasa un kallen tan walla faringa ti himbe tan ni kallen ira wasa adiba wo sikina hay mago tuniya ari yago hiri wakati kibai mi azori yago hiri madina taten sunyi ken ko tanga tamron diga nyeni aro diga nyugodi jinyu gono ay yanki kinna ya allah fardo sabon keta woni wotawon musiden ikilun daga de kharimi ango ha mana ribo kay kama musiden gilla goro bane assalamu alaikum besuri halle hay ko kendi assalamu alaikum ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah atau Allah farore kita mate muhammadu de ati ya rasulullah aja Allah fare atin ke suma mata ni madina koni duna de mesu ngalenki madina linda dina duna de mesu anke nyagal kay ni kenya koni dina duna ya kala kan suya allengange nyagal kenya linda dina duna ya kala kan suya an dina ando himbe ga islam awo nya ya koni dina suya allenga kurinda nan di tungu dina tan ma ga islam awo azim be manaya khara wasana warandiga السماح angana tiwona ke kono Allah kan ke kono Allah faran suronta ngara kahiri kankara be rondo aro kachu anda dugini kharin kari bi asronta onda ya hayen sawara bane ke ngorno lomo godi o kan horu lomo suma buna ayugo sage be gani kero kachu ngota to ngodi no aga kala ana kala Allah faran hinyamo yato oke so islam agun sanki nan sanki ka hama sanki de islam nu islam agun tlem ta agun na dinan sanki i jukundi fasa mun ta agun na dinan sanki indaro no ko su sere bane juku be ga way maka yanga be ga wadi Allah farin juku be ga way be su wakani aya be so no ken dinadi wa kana dinan sanki ka halagalu yema sanki de ka hani haybanye donc islam ni jukun surondi inyahe ni jukun surondi inyahe kenga ma ho suro har banda ke suro aja Allah fare adi ngora umra awri wa ñu godi anyira umra nga rani ken kon denga ma ala kulli hal ara lazunu ngori mun Allah fare ma ga Allah farna umra sire mo on kada salam umra mo on kada tandika ke kan hi ko de tanay adiga umra nga aga diga golle mo on changer makan ko nyaga ngure tanya kam mo usang kebre nga an hana andandi nan parago sabat ke nandi nan parago atilla aslamtu kengure ni may dina do dina yimin tan yimi dina harago ye ke o mo gata hana dina bi ngallu kan ngorno ken bo ken sababu be ke diga ngure la aslamtu kengure dina tan yimi a tike bre ngata hana turi aga tlangura ngati makanko ngari ka home ata ko tingani himbe na mangeni hulani yayi hulani kirsenga nanga anya ni kyanya ni adi basindari a garin tu nan kireti nga kellumina ya mama ille hunje bane ta bakano kharna limaka Allah fare ngwadi ngate ngiti kunu kunya kana ngeni ya mama ille hunje bane ta bakano na limaka na likina gayi man la gaga gayi man li bore kutay man la ga tarota Allah fare ngwadi ngate njandi ko dulle be gram makam kum kita kina yugo manna kesunya Allah faran suro tawo na hin dangini ti hakrenga na dangin ti ya hayga ana hi khora kin sirenga khora ko kita himbe en qotoki
ma hagra dangi mo be haga soro mo be yani hinga nan kita mo anda ko to mo anda ko mo na la nyan sa ko ngade u cinne no gonde de ya hayim bana rawanya bane sallallahu alaihi wa sallam ko da ar kene kum du bane Usman bin Mal'un atubi o kebra ayan woni yang kakedi makita wa awlugini dun tampo gawa ma sagi kama ngade sawra uni Allah tana kisa ga kina yi amaya islamiya hina na qur'ana yan kada kibarendi aga fati ako wonen yuni lakini kinga shebat remu ana kunya maga makata lagara kota imam al-Maliki ti ikem maga hinne hede an kini sirata na himbe ga de shebatu remu nga alkaba ba hileme ike kono maga hinne al-doqom islamin zumbana awai arakuna ike maga antani wilaya iya woni bilafuz khalida talida lakin kun mo sawra akini yayi banu shayba bismillah wa idha hakamtum alla wa yamar ni kharagan dakiti bayna an-nas sunna gandini an tahkum agan kiti titlun taunga Allah taala unsuru akaba gawajunu tikingade Allah taala amagiri honu mukanani arqullu ngallanani de kusreni de dun tamponu sagadi katlemu titunga khakiti titlemu ndanga kun wajundu sire de ko digamu hari kahiringa nanya ngana hankitana nade de hari kahiringa nanya ngana hankitana na tun kiti na hungumen kallen sagai har mar men yana kanan kinga ti hidan tanui na yi amma bugu kanan gedi haramma mundu anta mai tadi ayu woni man yatlin da wona ayu bil adlu yasudu daniy to agun na ayu sabar ye na ayu tun kon na ayu kusu bani ngana sabar sere suri anda yana halange parce que comme pas du ñoo kuy daiman hajja massa on da sorno ko halle nga oranti ñana anda tu serebe wajera anda ñana halagi abada bismillah ya yammu be kunga tumundi an kunna alla ya maryam batu ana farisin ya maryam batu ado hinka manunka agadi aganda me sori hinne o hinne aku sagaraken sagandi kata Allah kitabinga ado kata fare nyimi ande ngari tabundi aganda ngari tabundi kara sagandi kata sunanga aganda ni aga tumundi fi Allah taala ado kotanga kengani kota lagarenga ati na hinya ke mogodi kiam pasangun daga da dina me futu yenga wala nan seti warainga kiam pasangun da fashariya dinan da hoy awa himbe do kikanta bana daiman Allah no wallaki lil almu'minun atiu Allah wa atiu ar-rasul tar alladhi farim batu yere amakan be diga taro hinkamanu koni hinkamanu la'alimunu benugo gollini ti toaxunga hankamanu benugo kiitini ti la'alimunu shawarindenga mini hinkamanu mais ati minkum de ama xembe kenga de Allah da hankama daro wona kenya koni Allah da toana daro wona kenya koni Allah ton togodi halle lakin ati minkum الطاعة لله وللرسول وكنيمه وأولي الأمر كنغني منكم إمين إسلامية أننا نرهوي أدو الله قلنغو جمي أدو فارن قلنغو جمي واجب ينانك معنا
bire nyugonu hanga manga de khara kenya gine musahabu ngana kenga da waran kama bane au ngina wajibi nganda ngara hoyi aro alla qallenga dageme anna nyade la ta'ata lil makhluqin fi ma'siyati al khaliq ya mari batu yenta taga hoda agandani au taga honum kaman kutana de Allah Rasulullah de kalmatu haqqin na tunko tunni me na koni amama sultani jahirin tun kan yugo tunyundana jondi an paya hay atiken nan pasangunda dina tanagate kota su kamen worne an pasai yani na habe go kendi jamanen di taguran di aba barke begini taguranga na tungo hangama tunyundana nda an hannan qoronta tanagate kota su kamen worne adu kenna ha tagende gone beso kentude waya qaondi kenga na yabane qawo ko sorno so la yana ngana tumbane kuni hangama guremure na habe go kenga barke be ko tene kendi tagendi ana hana qorake kebe on to do kanan ko batte akoni me ala manu sarti minko kengure inda hoko adu alla kallengo gemara faren kallengo gemme kebe wajibi nyani on to di batte gama kenko kebe inda to na hone himbe ga tikenga onti obara yo kendo ona bu hangama gondi walma oduron nan to hangama ma gati ay kenni sehetane inni sehetane hangama to ngundana awujine sine am pasu ona kota bani na yumangen to yimini hada kalam ma'thur kan digan qasi batte man wayna mbugu Allah ko masru muhammad sallallahu alaihi wasallam hanka matu ngundana islami yande nga anye ngenteni ana wugine sira yo yimindi am pasu ona ko tabare nya ti yuma ngendo yimindi akarante ahaymani yasiru li fawda kamanda honga ya manyime alle ribani ngo maswa yo bondini kenni sehetane o kebrena agande me so himbe disa khara alla kitaben pay alla ta khamu gadi afaren ngande no agantano alla faren ta khamu gadi aramani nyadi ku ngando wara golle be kam o sugati alla di faren nya kebre ngatu kinna newde nya sawnati in kuntum mu'minuna billahi wal yawmil akhir araje ko ya hol amanu ba agar yamari ku koni aganda kat agande mu'mina ya wangina kundu gindai ogo wosre mundo ga atike am pasa wona me futu wona besuni wara en koni alla tindo farenti ki am pasu aya andai oga barakeya on tawo no wara en koni daiman conseil nyan kapame de men conseil mairie conseil diga ensemble nga député mo tawnu o wana himbe meleke sine bana sino hilli wona kengirndi o wana ka wona himbe dabari sine bana sino hilli o kapane o yimi be ka wona girndi o lagan nan ka wona atawunde xare man sabuda on ta lengi ne leke ya to kilama ki xumbari o ko hajungo kine ho ya o dinandi o dunadi aganta sorna halle alla di farenda su ya ga koni o hin kamanu sirinda su koni o dangani manno gando du la ga yandini on sai ka takinya man sabra ko ta su ligande ko ta su sullinde ko ta su melekende ko ta su ona bugu me khari ko ta su sahande ko ta su na buruka o du tambindini ana hana lo oti har kahiri be na golliti Allah di farentinga anda salina anda sumu nan duna anda bar mu gonya Allah di farentinga mangal la ya anta quranga jango be ga tun islaminu nani o ma nya ko Allah di farenga ra mu do mo gam gobe la ga hiya boninda bugodi dun tega o be ga wa mundunu sécurité
antaktene o ima tanna kama an ko taw ho mun awani me tangure an man tambu kama Allah wali kama ko on tile mutan kempale kono dugula haya anta sorna badan anta sorna ko aya nanga na ko hay hintuan di fiqhinga baka manu karagi bedi manu nagati bedi ida bu aya yadi wajh ati Allah kinni Allah kitabenga wa ati rasul kin Allah faren sunnanga ulil amri minkum kinni la'alimun ka qannenga adi aga in tanaza'tum fi shay'in aga ne meso hodi bo kinni gatta qiyas na kenche aga meso hodi Allah tim tari na bangandi Allah faren tim tari na bangandi kibida kara kenche ame be ga ko ana waraken kam makene qiyas daru ram salin ko kon daru bara oti Allah sihati tumbare nyage halle ganda jene tankarage jane wakam nga kome yugon ka kata tumbare mbila go yagni ka kebe nga ira hay kite be ga kini ayyagari man yagin tenga Allah ma hotana kari ama yugon kalle koni Allah fare ma hokali so lalimu ni mana komo yugon tenci komo yagarenga to har komo yugo ka na yagi aga na jene kebirenga ken tankarage jani hakiya ambakadi komen yugo manda yagari ma yi yagin tendi yagin bali ga na jene anda sabati kama tankarage jani abakadi nga himbe ga koni Allah ma Qur'ana di ken komo yagarenga na yagi komo yugon kalle ra ken kenchaya ila kenchai ala qiyasu ikahaiqa nanti yaw kan ken ijma'u to qiyas ana usulun di akitu ngono ko bangante ngono wonna kanun ke ngono o mugunte ngono ko suri kite igan jitame mo be ke ngala ngala de ngono waslama on shari'an da bai mo nyugani qiyasu parce que miju nyuga wono ko su gono miju nyai maka ngada sakani metre litri on hono maka metre on hono maka balance on hono maka tagandanu donc ko fili ndo niveau no ngi maka golle kamane miju nyuga wa maka do kebrenga na sharia ngadda bari ikamanu miju nyuga yi maka fi dalundo hinyagantu yuma kebrenga kimmi ya to al qiyas be suranta be su golle so kunu ga angana filin don niveau ngene sere aw jaga maso do komin gama antati o himbe yana tay kewdam golle yana ti koy fi xeen dabar ko yakama nanti Allah timbane aro Allah faren timbane ay lalim nun ka hokanne ngono himbi ga Allah do faren tim nga gotun tondo famana horum balle Allah tabun nadi ira hol kritu ni wonu kenche asu Allah do faren ti gari de nga famana horum do gotun ta horum balle be suranta bakadi ila ku ko maniya an ganati ho on tan ma Allah gati wiye faren gati nam to ngini ho ga ko lalimun ma Allah do faren ngana ko an gana kan be dikinga an ga ma ku ko da kai nan di ijma'un do qiyas ko nana worne ti kebe an ga bayga kebe ko nan di ko mi gon kalle wa wala tankar ga jane bu Allah ma ko kebe ga kenta kamana nya aka bana ijma'un qata ana qiyasun qata an gara ila kenje Allah tindo faren tinye Allah tindo faren tinwa ka kuna kero kemuti sire ganda ti o ko golle to ho ya Allah do faren yana ko araton na o gonna diga zahiri nga kebe nga
ken kama ho wuti ke be ona qiyasun togono ona ijma'un togono ko angara ken ko bane ke be nga awtu na dange de yaga har bane pour na hon ngri togonga kingi no go ke konni ken balle asun Allah tin do farenti langna asala ugu sisa atra jama ke bane akidan bayadi ken bane abugu kami hadise yari me andarna kanda hulani tidariga hulaniya kendariga hulaniya kendariga hulaniya ti Allah farin tukun hulan dariga hulaniya kendariga hulaniya kendariga hulaniya ti Allah farin tukun andarna kona ke modi me misalle kiliani trajama ke bane abugu kami hadise yari keno gana ti ora ko nogo yana asun Allah tindo farenti bismillah yahudiya nyugo do na hage nyugo da mekta aywa kita on la kiti koy parce atu demo na hage no kana gini ka abul nasraf islam no kana gini ala fara nasraf kita ake yahudiya ni meke ko daga madin iwa mun dana kiti Allah fara ni parce que watu ataw ko gore muna hage no ka madin ke ko daga ibe ko salini tabaka misiri ni wuro Allah fara batte hindi kite wa mun ndiga kiti ni ka abu yayi parce que watu awan to nyana gareng au gareng na to yani to ko bina ke maga okay ay ni tre to ka bagene konu ma shede ti himbiya Allah fara te dawo konu himbe ya shede te hare ta kan ani galli madina yahudiya mun da hindi kita Allah fara dinan da ime kharamu keda ken yahudiya ni kenga ti kolli fa kolli Allah fare angel wa angel ko ni kana angel ta islami angel ko ni ni ka Allah fare ila mo ko ni kiti lumo yahudiya kan amma ken islami ni aw sallin dim balle anda bagay misreni tumun tumi amuna haqike amadu ngatikina atangido umar bagay akhbar ni ala kana yiwu kenaga amage mu Allah gari ko ni Allah fare ne dame hatal aywa aton kinyanga kabira mo kinyanga or kinyi atu mona haginda agara ko mo be anya kundungi ati hanya kundade umar sadangani karin du wonni kabira morni uchini umar roy kombindi ari labung ari ka halaga akusaga ligi muna hake kama ma ko ni yani ara kari ati sirbe wadi Allah di fare ni tenga ko ko kundo mena kin hore amadu ngati Allah ni nan kallenga kin hore awam nan hinka hande wo sirbe ta kinga na yan obedi ana bu yana daga sirba ana muna hafiya da nifaq ko se kinna ga mun na butin na kray lon
indo sugo muna ha nun gembe kundu parce que Allah farenda ta barakatu kam muna ha ko ni magan ne wenya da kini wa karnai na kuye nan da kuna gulle be nya tuinde ni wa boten tayre anke maga sere naga sere be gama dugi Allah kite nga ado afaren kite ya eti Allah kite ado afaren kite sahaban daiman Allah faren gan kaban ko no kapa Allah yi wako ni amma dugi Allah kite nga ado afaren kite Allah kite nda afaren kite kitu ne ti nda bana afaren ko ni ya tartawi ara kite kare afaren faren konne do Allah ba islami maga ken sere men mo sere Allah do qaram dikinyi faren do qaram dikinyi sabon da kanya to ma ken sunna bismillah ya lange ma india kata yimma kunga wa hanka burun konni nanti kunga ito mundi kunga igara kinyang kanni katange mawleminia ado honga igala kinyan kanni angin kane wala murunu inkini tinga kawu ya awro koy munahari angin tantung kide langin do kawa kahir kana kini kawa lam tara bismillah وقد أمروا akarani idi yamari nandi kafirahu ti hobdu bure khoreke kingani kawu ya ويريد الشيطان ننقى أو أكونوا الإسلام من الله نواليهم أمة بس يهودية ما كان كوني بس لا الشيطان وامندوا أن يدلهم إني سانكوني سامنداويا إن الله تتمو وإذا قيل إنداتي لهم كمنا يغنو دعاني أنكون نانكوساغاري كتاهونga Allah gara kinyan kandi on krititikina وإلى الرسول واللي كتا فارنga ankijoro menaga رأيت anna المنافقين muna agenu ngari yasuduna iwaballini منك bakkankin kitinga maulamin katantanaya sududa balli kempa ekada kidi muda kan jukuye sero sere ondiga Allah kallenga antakini baya wadu kingo tukun konni himbe ganta kundunga ondiga no kenya lada kinga wo sere di muda kan jukuye anga tan islamin koniya ondiga Allah kallenga woni kenda kacin kutude anga Qur'an tan nyiru bane boy suuda ini subu al-awwal kin tani nyiru ni hananga bismillah وإذا قيل فكيف فكيف دي قموني قولنا إذا أصابتهم بلا كيبي كتا هوني كتا هون سابودا إقرا كين قولي كيبي أنا قمو ثم كم بالي جاءوا بإنا رانكينا إنا كنا جاء الله تعالى وما هو لا موركتا تنكيتين إلا عيسانا ما كانت سلوهني وتوفيقا أرون نغنجمي نغتون ديغا هلاني يا الله فاري والله كايدا وهلي أدينا كانوا يهلي كما كبيت إسلامي أي وندي كاهرين تانكي قهنا مندا أوا كاهري كندا سهورو منغا ونغان نصرو ndanya kinya sabura kempalle madunge ta kite kede yanga ni kite gumi ngam inare kuno kana ngano kono joni kite gumi nange makni kahiri nange nja ko ya gari ken balla madunge diga mel linge batte mbure bismillah أولئك ande ko ma ngo do buru wani yemunga Allah hondu ngam sondu min de agara himbe ko lurandi gare himbe ga son men nifaq Allah watu فأعرض Allah fare balli عنهم baki maga وإذهم wahajuni kanundi an sogendo Allah sogenga وقل قولا anna digame ko idangani imme janindi kin kempang kin dingani yani digam barakati kida maga digame musu me sayda de yambi maga koni maga rigata digame kide ge wato ko be nanti ja ida gulli burenya
so nifaq ma hi musumesi ma musumesi aw yana sabui akin munta me yana himbe da buga sira kana aw yana sabui anta me yana agama suranye palle koni antarna nyanke ndio me na kana kare na shawu arun nami ma ko kumbilla ko ndo sirga na jungo yanga ma musala harade kena sunna ulani hintanno anta dugune sire kalle anda bugan seroa ran diga ta ko sandi an gabari ko ya ko mun ba ko to ko mo na muya hasan asrin ginda ga do mun ha ga do nyana ka adun da mimi nyana ka yusuf wa ke ya bismillah وما أرسلنا ya rasulullah ya kuma kindi harisu ya إلا ليطاع oga kiti kawai mutum kama ina ya margin mutum بإذن ya الله Allah dumenga yani uganda ho an bani mi qifare asurniti Allah tiki ay ngabe suran tarno de Allah faram buti mura Allah ga kiti mutum kama nanti ina agama kiti tanya arantanya na de arantanya na dan sauran buti mura ku yang kana Allah farena abuti mura himbe kamaro hina Allah makiti kenallo himbe nu garo akiti kenallo himbe gantare ro himbe asuna Allah kiti ni ake mo yadi ando mo haran ko hi anake mo yadi hi anake mo yadi bismillah ولو أنهم aganni aywa yumatununga bila kebe ظلموا iga tulungunni biduya annahum konu hina ayanga yanka hibenu di munahirinu ayangu yankana hibani ya sabura awollo gene aganni munahirinu ku igaridu toro bu toro ni mani nandiga kiti kahirin kita nanya islamima igara kenya wakati kebe ya uga igallina nge maulamin ya فاستغفر الله kebirenga aywa igara Allah ka barke واستغفر الرسول Allah ka barke mundu idangani لوجدوا الله ini Allah ini tuban tuburi ganyange inna ikam tafkhima li sha'nihi sihana nan dangiti sihinga kim palle nam palle hay an si halle manga ara kini nya kedisa bala mu afam kini na Allah faren pin qorondi ay agan ni bira ke be gari du tonya ti antana kiti kutuyenga igallinanga de na Allah ka farge simundu ya antai igallinanga amati ga na Allah ka farge simundu ni tono koy na lankinga na Allah ka farge simundu li annaka anta alwasila كبرنا أتي واستغفر لهم الرسول كي هيجر الساجيني هل هيكت على فارم كنا على فارم في قرن نكيد عندهم بكود من دي كم ورني عند قال لي ما عن قرن ما أنا مو أنا قرن كوي كيف كوني مو كوني كيني عرب خانين إقال لنا نا الله كفر جيس مندو وفارم كان كفر جيس مندي دعاني إن الله يني tuburi ganyange ini Allah nyini hinana bo faren nan kafar gesi mundu idangani kenni hinu hilya faren pakkenya ni sallallahu alaihi wasallam an kiti ido menaga igara haqibe awa bonondi siza an yahi ma kendi ahillandi wa talaba lahum al maghfira
antla garina alla kai ya hay alla ngi ya hi ma qawam dam ma anna ya hi wasira ngi kulli haqqu billahi ngi alla faram faqi anda ngi ngundi anda alla haqqu kibra ki haqqu ya hay ko kulli sire alla faram ngi ambe hiba kun anda tanya hi angi nyimen tingi ya hi ma kebiri Allah sallallahu alaihi wasallam awti ni dugi nandi Allah faare no taga honda banande kenta kere kerne di Allah faare ngono wal mantanoy anda kere ndige Allah faare ngono wal mantano ay yollo gani ken yang asabu ngani siro sire gar Allah kuta ngani ya hay mundu Allah maga Allah ya hay mundu Allah faare maga anda hakem bonondi anga kiti Allah tanai Allah farin tanai ngari ya he mundu Allah maga ya he mundu fasin maga banda hakim kiti komoduro ide Allah ga daiman awo iya hayin jongini Allah farin ya hayga daiman Allah farin gandi kemundi maga nganya na alkiya ko kero ko munda bana de ala ko mutunda bana sallallahu alaihi wasallam hari ya hay ara itu wurgen jongi ina alla ka farke si mundu ko alla faren qahnan ya hi maga na ka farke si mundu ni da amati kyani kin kamani ga ya he bana ni la ay ko men go no kenan qora ma koy huwal abdu illa mu yarda lam yarda sayyidu akin ko mebe aga maduge aka manta duge kina bana ko mundi bismillah فلا وربك adin kuna janga manga mawlamini لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا حرجا في أنفسهم مما قضيت ويسلموا تسليما ato muna harino nga yumaton sukyan kunno dade mumina wo atta manje higa ndam kita Allah farenti kamo kidi islam on kitini maniya kidi ya Allah farenti kunda ranti kunda lalim nun kunda bani amanya mede kembe ga kanda ga tikini Allah di faren kallenga nyon kira lire summa waram ma kendi ma sikadi hillo asikandi annan du kini kitegeya yani agatan na nya mo be annan nya kundu sere be gande kundu kini mu na unta kunti ngahi ganan kita annaron no kutana amanya mu'mine ma allo ak ya ga mundrana alla ri faren kallen kanda anda nya sangan sikande ngadi amaso alla ri faren kallen kanda an sikande ndadi ngambaranya na amaso wa yusallimu tasliman mangaranya ka higaran kita anna kiti mundu anda kanda ka annanya kusikiyani mu'mina unta kunje onta kundu ya dawra mu'mina wo allo yensa allo bosi ata mujibe ga koni aga urnu sere be kama daga bade bismillah ولو أن adi aganni okutunganga كتبنا أن uganna kuya wajibindi ikamma nanti kakkarindi agaduya maga mbugu aga kanundi koy ogara kinya mbugu ala bani israil wa musasiru
ila gollu gulu no gonu nya konu ya hayen shartinya awa kebre himbe nu garanya nyambali nun na kunkari idunga tay konu kallen shartinya an ka ngara annan de bingara kin ngoya hinama idunga tay an kun kallen bane hinga dan kita allati mani afarenti mani an go to kan kara na ya ga bundi an kun barakenga ke koni gannan ko nan kun da kun aga mangena de ما فعلوا بكم كني دكم إما يقولني إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا nodu kini kitinga nan dungetai na mun awa alla kalle mun dare fare kalle mun dare o ganda kenya atike nan basude wa idan atiken ngandanya kembirenga atainahum ni kusagari ku illo tunga umma barajeya kem korengani wala hadainahum kandana killeya mustaqiman والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا angana himbinya Allah bindi kin kanda yem pakai au kin kinna ya sabra nan duge ci kitenga na nya Allah kallenga na dunkarandi mumina wonta ko ci yende da mumina baraje aga beni de الصحابة رضوان الله عليهم الله فارن صحابنا إن الله فارن من ده أما ورس مامتي الله فارن ده أنجي يا الله كيني كم كونين تين كده دينا يا الله كسيا غسيسا أن يا الله كينا كنونا يا الله كسيا الله فارن جاتين كنوي kenni dina ñugoyayi anta soxna kembali kendo a yamari batu ye kunta bana sereganda allah fare yamari yen batu ati an salli an suma an jakka an bi ara himbe kan nannaya nga yimbe ci ke da hore ken talanda anda dangini abadan o kebre dan fara ñugo no masalunga mo gara ken fam ay me jati ke kanuye de anta sama ken balle yugo sire alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ba atlagarna ko madina debe nga kanu na debe sui ke may galinda ani me jati ke tawnde nga munda sisa dina ta ho sui ke may galinda anda alla farengara sabati de kukama kemureni anta sokno ke gana halia mangar Allah fare kanu ay mi hatan kuncike dina honsi mangara deben kanu dina deben si kani sunna nga sahaba ni kunda konna qore sugande no nga walli andanya islami nga bani Allah fare yibe jati ke kanu yake kini ornadi na jati ke me kanu nanti nga yamar hinyana ay kemba nen tandangi ninde manga jati ke kanu kemmo bane gane ay kenni gare ni me nga jati ke kanu ka yamar hinda kenyana ay antamuna kinu halima angara hom koni kanu anata na himbe nyaw kenyana anata na himbe zona kan to ko su gati go Allah farin jati ke munda antak man yamar hinda bari anda so hin to kono tadi anda munda ay me kanu yake yana kitinan kama ango kinyo na sabu ina yamar hinda bari na sun tono sawan gonino aja Allah fare ila wariya au kuma nan kuma sawake au kuma nan kuma i hatende Allah fare ulan
honte e malak hontan kuma na hammin tan dia ko mana jakun manni ati inge ganda simi Allah fare ayo o su ganda nya arjanna lo anai ngin tangi ngalli khari usange plasi Allah ma arjanna di arin ke khalle mutaban wa kenne o su ganda ya lo anai wange ga maro yimega kada Allah ko ngana simbe ke bane lan taga yigene lan taga tankane lan taga bi kan kamanu komandi de inde ay me kanu yegen hagantay aganta wosorno anya baka kam ayalina wala ngala yugunya Allah farinya mala higga ko nadi ayanti mani bismillah wa man Allah fariyati akalati yemmembe agar Allah batu war rasul adu fare fa ulaika atikum ma ngudo siru مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا laldi serebe an ga tumuniti Allah ado farenga akebrenga maga joteke ando ane bunyu so siddiq nyani ane bunyu munga basume mobe wal bas yo martaba ni wali awula on kamuni anta anu nyaw mbaka ando shahidin burunsu ando sirsurunsu awo kapame wati be ganal lumanda no ko be ganal lumanda bire be ganal lumanda o be ganal lumanda ma'iyatun khassa wa amma kempa min wandi yugo a sere be kapalle min wanya guyi anda kapalle surukita Allah tinga an kana ni ku an ga hiti kuya an do kunda place aljanna di makendi mo ko ikiren taligan wana me wala kam mo genu rusa mendang bismillah zalika atike be hayga kanda alfarino fasan da umi Allah giri Allah ide nanya Allah ko mun da himiru ganda ku baka Allah suri da na kinyi da Allah ko mun surgu kirentiya وقد سوق الليدا وميني وكفى وزيد يا الله تعالى عليما أو توانا يدي والله أنا بقول تدي الله كسيوا ينا واتو دي عندي كينا خمو كسيوا ينا واتو دي بيعا يقوم بتنga سياكم بسرعة جابون كتا أرجعنا على لون دا واتو واتي ando an sere bena me wari agan sehe me da agan tago me tate wakati wo wakati aw nyana mo be galanda anya kunu aw yana ke pakati aw yana ke modi Allah subhanahu wa ta'ala awa nyana de okuni adamare munyi Allah yimedi o ma ho kina ga to amondi ba ganda to nane awgil adamare mun to to nane ke lengi Allah gar himbe kiniya sirbane agallanda kimu anyi me juba ma kuri haka be ga ma angaro apara ngin man goro tay angaro kon sine mo siri ando sir haka sugal agalluma ando sir haka su anda so me walle kurai banin kama an konvendi an mobilindi an kambirandi andi so masalan taso ay ayo me ay atara mo me se kanendi an go amunan nan kube wari a konvendi ata orang arawa ko ina sallallahu alaihi wasallam
ada mare mun kata kinyana Allah ganati kira waka jatunun kinyana me asiro sika na gani kare ada mare mun yan kata kinyana Allah ganati kira waka jatunun kinyana me na to waka ndano hakara dinta sika na gani kare yo Allah wotno da qur'ana kidi an gaba aya gabi hogo ko na garane asuwar ni bangi ngo ho ko ni qur'ana da asuwar ni bangi ago ho ko no da kyo no lengi ago be bangandini de li kulli naba'in mustaqarr bismillah يا أيها ya yemu beno kunga tongonni an kunna ligandi حذركم aga soro madunga de yani awreni kanya aga gawaga ya umma islamino kama nya yonkola karande kama nya lulai islami anga wonno ko on pakara to andudi aku ayat dan tan worni na ko ina islami anga wonno ko on pakara to andudi anga wonno ko on pakara to andudi de Allah rita ngandara ngawa ibra kemureni hakare tokpe dudi du tangai du motuye kemure tama wakili Allah kamade ay kunda bana Allah be gani tangandana nga be siyenga wa kama ake Allah ya haiga toda to no soro madullaga ono hakare to dudi ono du motu kibira du motuye kendo amman fingin Allah kunda bana ingo kin Allah be kin Allah ya haiga toda ono du motu bismillah فانفروا kebirenga aywa anda ga mo sur na kana maniya kebirenga khara kurenya ثبات aywa kebirenga aga sanke degani أو انفروا kana kurenya جميعا aywa aga jamande aga jamangani imema wanfiru khara kurenya ثبات aga sabatin dengani أو kana انفروا kurenya جميعا sanke dengani aga jamana diga domi walma kadiga jama surata min diga duru tambile sen diga duru na gulle bi hasab al hajat lahingo himbe wakati be jama be ana da barke mu wadi asbatu wa hay fanni bi kam kure bindi kiyeni yudan tan na wutu tamui kata kami kungaro himbe ya abunde kuna diga kinya suriya wono kenne jama ken kawna wutu kameya kata kamuna ngatiya men saru wono kenne na wutu kamuna ngati kata kamusegi jesh na wutu kamusegi kata wulun ngati yahfal kenne na wutu wulun ngatiya kata haqqe be gon yawe kidawt na wutu suro tamiya kata kameya kenne subat na sabatin demo Allah faran do surun nagati wallahi nu yugunga aw surun siki wallahi nu yugunga aw surun bil wallahi nu yugunga bi hasab al hajati li kulli maqamin maqal himbira wana yam gobe wati betam himbiru goro kinga na kunga kunna kinya kanya ke modi bismillah وإن منكم لمن atin agana tu sirumu agadi tigi لا يبتئن koni gollenga ni be yata na sirum wo sirum dugundi niya nan dugundi baka hinga ko mobe anga wa pakai mobe agantanya na wati be nan gimuti wati kare denga ni tabattu kon wa gadi ngata kana gam moto raga moto de wonu waga de aganda himbe ko on diga Kenya walma ona Kenya wonu waga di kunga na mudu wa bakai de yo wonu bakai wo yana sabo kai na gollen dugundi agara kiten sawni nangi mutu wakati beya anta gemme kinga agama gemme ngaba na haju ngobon
kundu koni muna haga no mi jamandino oti kamu sikki sere yugo kamu nagati yagare madina anyina igara mugo bane ken koni ma Allah ganda sorondi ugo islam no menaga nga islam no go he bismillah فإن أصابتكم مصيبة yemu bi ay aw gilli konna ko ngada gilli masibandan kun islam no kita ليقولن ميغتي كأن لم يكن مودة أنت قومي أيوة قد أنعم الله أباد الله النعمان دي الله يعني كأن لم يكن مودة أنت قومي مي قنو يمنيا بينكم أغنى عندي وبينه أدو إنا عندي قد أنعم الله الله النعمان دي كوي إذ بس لم أكن معهم كما يكبيا شيداني وإن أصابكم فضل ما قل فسنن داغ كده من الله إلا الله تعالى ما قال أنتي يا ليتني يا أنجرانتا كنت معهم غنيانا كبيا فأفوز نتقى كده فوزا كبيا كن قورنغني كن كنا غنبغد مصيبا غناغا كده أنا الله كهين ينجمينو ما تو الله سرون كده nanti masiba nin surun kita ai Allah surun gare ngama ino ken ureni kimi kitari daria ngara ke kidau nga andal lunga ai diga yimmen suro qaliman kite Allah harin ngani no sa taqiq wore naro gendi ini mano fami akem koninga makarana kebe ya anyun kinda juba ko gorno jubandi tabi hari ngani no agaja masiba nga tabi li batalanga mayno muna hay jugo hore allon hondiya to munyeni alla khallengeni islami ko tawrentadi sahaba do mitini imma shahada amma onan ya shahidin gure walma wala kaliman kita kum billahi asusreni amuna him bagarla amal mo ko dabe batallanga mayno andal mo ko dabe akinga mayno a haringa nyenan akem ma nyun kinga kisbane homa bunu ko granju wandi bane homa bunu kimbi sawaba بسم الله فليقاتل عندك برنا أيوة كنا نجا في سبيل الله الله تعالى دينا كلني الذين قريم من يجا يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما كان اسلامنا بخر لنا angara jihadina fi sabilillah indan kari baraji khore wanda angara kahirno nyima kele buka ando baka barajinga anjuba mu haka barajinga anda bismillah وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون رب مكة سنتيدا تبارنتيدا إسكانو سودغاني تو إيرين يغمبانو hankago himbenu de e sudiga madina ni to imen islam no ni illa hundini yugo kasu ya garan kasu limna tukuna sikano tida ini ya garu ko awani buden kasandi alle menga nya kena ngati nan to kompinena
Allah ti khara jihadinya na Allah dinan murugi man na aga da jihadinya na nan diga ku kisini man sauda yuna masa Allah ati ke idi ma ikunda wucinya kidi bismillah ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل وليا لنا من لدنك واجعل نصيرا لنا من لدنك anna hinka bane kinoy illa antum ka umma anna demandana kinoy illa antum ka umma kini idwa umma Allah hay gada ken sere sahabarun da ni to madin kiani idwa umma anya ke modi Allah ri idwa umma yawi ko katabaka ti here nunga ko no to no mamaka go mu ni wakati kebe Allah gada sere beri war yagandi ni do ke jabi tay kin otabu gun usaid Allah fare ngara makka muyi ar makka qari hakini nan diga madina ke ko danga limine ke wu mo sino tamido segu a igra mundu mo we anya kundu ngadi ana waliyyan min Allah min awliyaihi asigida asigi atlimu asigi atelimu ibran kedwa siro sirango tagedi kotanga wankama andi nan sabura annan parto kedwa wodi ma Allah ga yurube nyanda ango tago tagedi kotanga wankama andi nan sabura annan parto kedwa wodi Allah yurube nyana na yan sabura anna kata baka ne wuyedi mana ne unan to kono Allah ko musruku masiban ngande kita Allah yimme go himbe walira kandi ga wa konni aga wa sire ne ko da qur'ana di kemme ngana siro sire kita duwa sun taqto kin duwa ya kemme di anda wa Allah ga wa sire ne ko da aure ne ya wona menya Allah ko musuku kota be gandi kita Allah go himbe wallira kandi duwa ye ga wanyana Allah go tlana ken sere ko da qur'ana di kemme ko to yenga na sere o sere kita wa kenya hayan duwa umma de hayan de Allah khirti nga ma yuru be nyata bismillah الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان الشيطان دبرين في تمنانما كان ضعيفا لا يقاوم كيد الله بالكافرين يقول زهيرين قورني تمنيني أرو الله قلن دبانا دي الله ولي الذين آمنوا كم يريد دوكين الله غسيغاندا يقول سران تكا تهربان بونجنا مغا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان sere ko ni du ko to anay Allah ko sere ta kinya ko ten kinga nya bane iblis am da sikangani arantanda الجهاد في سبيل الله أرى الجهاد من الله كلندي أتوى المستضعفين أرى الله تنكسيندي يقصوا يعرف قصوا لم
kebe ado be hayga kungiya kenta baka Allah ide Allah ga tin sire da gulle be nyam hobe an ana kinya kunduwa karsa ke an gona Allah kale Allah an toda wala Allah don kisindi wana yu qasun kisindi na ya qasun kisindi lemnano tunano ne kisindi nan sigi qoro mure ni bugutu nyam ngendi na binniya ni tokot kibla kenya kile kibla kenni jihari ni wayi sire be na sigi tikenda nyana na ken kamanen bugunu amma suro ona me kare halle kenni jihari ni wayi amma suro on siginan sai halle inni jihari ni wayi amma suro no gurenya yana bugunu halle inni jihari ni wayi da jihad to onyani hallo buntin mekel li tahrid jihad wuce gabinya ira mundu Allah fare maga ati ay sharia ma kidi yayna baga ma na wona wakati kebe jihadin ya mariyen gari wancullu honudi kibrenga tahrid ni suna wanjon buyidi ni begu hora honi mede arti gudgandam buya udan nasru suni wala ko sirenga ti digandam buy ko nenga himbe go famu yekini ya na gudde siregini ya ke suni awaslama umma la khinu ya ke ko danga kenda ko madin be su sire o kedi be su an sere khase wono yugoyi ma yagare wal mallen tuni yigo tora bedi ange mu gada ngato wen hoko serunda himbegi walla allam binya mo srenga kempti basi ken wure hitiyo kona ken gulle be nya awa kebidi gulle sire wal ma yokona hokka ho alla kallenga ay ke sunyae ke sun jihadiye an kan namani kalle Allah ta an gimuru Allah bata ko hana be hay qaw kallago ne wuro stane bata nda kum be wuro iblis bata kun sabo kallenga an ge be wuro Allah bata an gina honan kanai kenta ko bismillah ألم ترى يا لانغي ما ينيا إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة يا جهاد منو التي أي قصدنا قصلي هنا وآتوا الزكاة أغنجك كي قصلي هنا ويصلي من دغم غم قجك الجهاد بيقتلون هنا فلما كتب القتال عليهم إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت القتال علينا لولا أخرتنا إلى عجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما الله سبحانه وتعالى السهي قرآن دي عرب لا دنيا كما عرب
mo talin katunu ti hoddan tanuya logoyndi lifaf naqir qitmir tamaro ñayi maga kolloxe keti har bane kin logonta i hoddanta nugonni woti lifaf tamaro qotte meligentengawo ti awa korome higala kanti nebe woni kena lifaf anta yigene tamaro mbate anta tibido qotte mbate ana hana logomota lani har bane kan lifaf wal har bane ndama wal makke ana hana logo kan lifaf asa anta yigene kapata mo qotte e mukanga aro nti ndati bidobe naqir keni tombi ne bego tamaro qotten kama nga tamaro qotten kama ngo tombi ne yina kama tombi tunani wo hollorin ne kana ko ni do kembati har kemi ndama anya ko ken naqiru ya tamaro qotti keni aw ñana yugo mo ma ngata tamaro yagare i watu ndo kembati andai do nagane tamaro qotte nagane kini yagare andai do aso ko li yugo bane ken tamaro ñana yugo atmir kenni woti nebe go tamaro qotte nga kotte ne webe ga way gari bene garne go sakani tamar kotte gen wonni kumi nebe go no garne go sakagen ko tana wono tamar kotte ndo tamar mukanda ga boti nege ko ken ga hana ko ni na logoyen kotte be ken da qur'ana arabun golloren konneti ko dantan sikko ko qur'ana ni so ke sorani abani ken ta qur'ana ken tamaro kote no tamaro mukannaga ko tinebe gona ken nda qur'ana naqir tatmir wal lifaf bismillah أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة kamaga jihadi tono kallen ganen sabura de haranga na toyre kallen kota bu mu atinga na ke awnyana ina e dibin taga na kubilai ina anga ina mun sabura konu ngandari makatarun na konu na maro ngasere kota na ke nan toare ango kallade ulan dibin tangantini ko bi ngai sigmeran tarno konu ngandari awo tambinna diga awa na kullo saga ne kello yana ngasiru mo kira na kala de bigiri yo wini kala di ata kunge mede kalle agon no kono ko awal ligini no ligay ni mena yor nandi sering angana wuru honga anda nyurandi keni idraku mun taralli o ganta kalle birni mobe alla wa konni kon monu gondo qur'ana di asunna ko yanga hiri mo gontai birni awtni fa innahu mulaqikum innal mawta alladhi tufiruna minhu innahu mulaqikum aw kon
kalle bere agaru kalle mo me ge malle ma yani angu no gari manga diga no to to gari angu to ko wure ye kalle nga manga diga ndu kini ata unda mulle bismillah wa in tusibhum hasanatun birenga hosre ganda yahudiyan ko aw billi ko nagunga hosre gandi kitab madin alla farilli halle sinen suro jagun suro limunya yuma iwotin hadi ko dangenne ma min indillahi Allah katoya wa in tusibhum sayyi'atun gandi kita alla farilli halle kan ko li anna gamundi wadenga bodde bendi ya hunta kamana sare awati yugo limen su yagare yaqulu inati hadi min indika kifan kim muhammadu tere burenyeri anno ne burenyeri ke langari de bege kuma khairi kita ya subhanallah kini yahudiyan allah farilli halle madina kinyi kamban sarenga himbe ga suro o kudo ken kaba himbe ga masuro illi muhammadu wari de bege ora khairi wari hina ari halle de bege ga kusuga jobere o may kitu bismillah qul anwadni dangani kullun muslimin do hobure min indillahi fama li haula'i alqawmi keti manna ku yemmu dangani la yakaduna indari tindono yafqahuna hadidan kuna kamode man ni ganta har hunne famude istijab ini ko hi samu yenda garan karanye wa mamani ma bismillah adin awahim bene asabaka kin garan kin kita ya insan adamare me himbi garan kita min hasanatin khairi o khairi sregani famin allahi na to agri Allah yayi atatika fadlan min Allah suranda na kinan agaran ku nan sahandi nan kisindi Allah suranda wa ma adihim bega asabaka min sayyi'atin balau hubreya famin nafsika anyi me abatinde ya insan anyi me abatinde anga watu an sabon mukide an kore ta nan yi metirin ya insan an dutur ne kamo an yugu ya batinde kebirenga an gana ko digamu yimeni haymo sirre yahudiyan ti khairi gandi kita Allah ya yi wani gandi kita Allah faren yan noneni Allah ri jabi ay bonen do khairin sugri Allah ya yi mani famin balaguni ri ken no kubane aro warakille bi tawjih ilahi rabbani bil wahyi adi alamare me himbe nangi tawsiri Allah subhanahu wone be ga nan kita an duturni ke be nga na bonen dam bi kata duyi aken di sisa bonen do khairin zugri Allah na sauken kamma kusa ga bonen giri anyi mai ke be ken muren maniya bi itibari su'il kasabi wa shumi an ge nyana golli guren dabari ke be nga kin majazi ne ke ko ne mo isnad الشيء لسببه nahon dambi nahon sembendi kati sabunga Allah yimi hayga en kengure ni akko nengo gemme ko nda haqiqan di kon sugre Allah yayi kiya sawna na qur'ana wutura na wuturni ku karam ndo menum balle ko siru Allah yimi adu Allah ko musu na usren dambi kata Allah ko bure ine kenda bikati imeya ado kata shaytane aqam qur'ana wuta kana ma no qaramu do hosuya zab aro qaramu ni haqiqan ado majazinga di tokimi yahudiyan bukatu sisa on subir Allah nan dagare no suwara kile hosre kengri Allah suranda na nyanda anyuga wuhe anyanga bana wuhe anna kan siti ho bure anyi metirni ken kengureni ho bure ngiri kai ko magara ko mo be ho sere ngiri kai ko magara ko mo be me da ho sere kinanga fadlan amma ho ye wa kinanga
sahan kini sahan tenga amma har baane na warjagan kini warjagan tenga na lemme kini lengumi nga na tuwagon kini tuwana nga na mundu hon kini mundu ndana nga ho naam ho hona dinge soga adu himbe o gingini honga bay angi ni tinangor ni tono an kalle ke so ndi kalle kin ho hona dingira gore mundu ni ndagane ya city angura ambigilla kamu yina to ho tawrun anga tekena to kono andi gana to kana tabali ke menyedi anda yala nya lengi miliyar ngange ma hasa o gen tabali yimeni kenange na mani angura na to sani ko tasu angura na to ko tasu nyara ngana lemme kita so mani me nyara gama kita nge qara ngara tu ando himmi ngara me yakra yimi honga bay ango gilli ni ye qarana angura yare ni to qara ya sabu Allah gara ho nya ko mi dara kina nya kundu nya dro fadlan me ngahimbe ga nan kita tangi me na Allah man ni Allah ne man yana komenda amma harbane nga man ne man bosi kome hina man yimbe ga na hoyu gonya ya sama tanga na hugure me yanyi me hugure nan tangi me ne man bosi watenga harago sahanga itenga harago koringa kebega anyi mene mani sabura nema bega nyino agara kinanga kundunga anyi mana hoyu gonya kingara nema ke bunu inna Allah la yughayyir aywa hatta tughayyiru ma bi anfusikum awa kinanga kundunga landa ko sinanga manyi mega hoyu gonya de ina katanga nda ara ko asuni jay mai ganda kinanga kundunga aga bosanga duranyi metirni kian diga mendi ureya kibal ko sugri Allah ya den gulli bure nune atere murtagu kinyo nyo sabu na lo serendo khereno wana honda mbi kata sabu ma kini majazi nyi Allah ya mahayra ya kawkan boya ashrad Allah wa izini huwa islamin kita gili kita hoya hari sase nga na boto harata hunkace nga na kuti kunyuwa ni an garanya an jini kunyuwa ni Allah ga waya hanata yi haranga kobi an ga kasi yu makaranda liga ko yu niran kita manya mo mosri haranta hunkace nga na kuti jini kunyuwa ni Allah ga waya hanata yi kini kimbange kai onyi do himbe ndan kita anyi metirndi nga kari kembe garan kita kari au gilli Allah surun taunda pusun tauma au tla karna ne sabu nyugo hina sabu hana awan nyugo hana ora kara kumu benu bugandi kita igotini on Allah yada o sabene kata Allah ya yani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ate fasun tauma kunda baraje ngida donc fasun tauma aro baraje manna sabu imbe garan kita ngaran dukini Allah kebirenga kembo ngena sabu ina anjunu gunya ha kebirenga keni sabu sire bana nge sabu islamin ko ta burentadi am fati burentadi ko sul islamin ko Allah go yambene himbe kadi anjunu mu bedi nani amam masiba waranka mapurna ya hati kenga kinyanga ba yimbe ngadigame nyugono ti aga awa hugabet aga sedebe balonga kota ka suka mandinga kin albi nyumu kin na bunu Allah ko masru Allah walinu kin na bunu al amsal fal amsal sede sugani do yani sedebe ga ko war Allah magadinan tanga kin masibanan ko ana kin digame kana ko ndego kende sere rawo simmene kebirenga kun ko hana Allah kutenya gabe ninga basa ko an tangane Allah kutana tamma siba mo gabo kengo yang kada sere no ni ay kempe
hesu gawdo aselanguno anno woni gara sellano hilligo nallo ando khairin na sellan khair game masiba ngaki ado na kute ngaki na bo ke Allah bo ke masiba ba ne kawnyana anda ka baraje kaya angana kini Allah bo ke bilenga ko tana ya wono aw nyananda baraje angana kini Allah aw nyananda nanjuru bunya ke bilenga junubu nganda yahe kebirenga masiba nga hawnyana sabu nan segendia hawnyana sabu ken nan segendi kendi ken wureni alla da kunjira biti balawununga ni awa sabari yen seri kama na alla kanu yen seri kama kebirenga kem balaw kusaga nya kuyenye yikunda na ni da nyagali nye basa komega dungeti alla kallenga aw junubu nyahana junubu kan tanga ga alla wanduro to ko ana ho kapa moka ba ngoke utunu an tambonga tambonga ndanoga andare waranka ne sere tambonga nga an guren kare hanai an gana goru be kare hay ke bakari an gana gore be kare hay ke bakari ata bonga na nyoga an gana himbe kare hay andara waranka ne wahda ke bida komen qur'ana baka junubunga masiba bendang kita kempalle kini kuyenye kingo wala magan awan segindini awan qurandini wakebira anne wunyi mo kemo yadi woli no kemo yadi alla ko masru mo kemo yadi anne wunyi mun do kifar kum asma'u besu gum kendi ima alla kuta inda alla kuta alla da kenyida qamanya muhalinga woli no alla kuta inna kan sidien sabuda Allah gari dema sabuda Allah ne jinu bunya ha ne pano don masibanu bi gandi kita kempalle akapi magani urugitai ya sa Allah tuwana mutin aljeli insanul kamil kama Allah tuwana korege taluzzu li alalam mud anta musqami wa in tamtahinni fa hiya indi sana'iu ata Allah toran ni daga mengi nke maga bas anki ngeni ngatundi nganda watu ndanki no kwandi kinga ntatte kyani mpaten swani kenna lingida bas anki ngeni ngatundi anga ni njarabi me nge maga anka mana khair qori ngani da Allah du kono le moya islamin kota guren tadi islamin kota guren tadi yunobun ngorno andam pinun naga angana dungitai kien kaw yana nan yunubu nya yunubu gandanga masiba be gandang kita anan quran di anan segendi kibra hin sai kata mani kullun min indillah na honda mikati sabu ga gebdi basiya bismillah ya rasulullah orang kempari nahu kata serunga halim akkada arsalnaka kan wasi me rasulan kinni halim akkada nanya hareya وكفى awase Allah ta'ala kiran ko ni ken sedanga o make be warina haren warni qabla bani bibi bani tare bani qalin nas o make be warina ko ni ken sedanga wa kafa billahi shahida Allah wasi bismillah من adi yemmen be الرسول aga bati farenga قد أتى الله ana o kenda Allah batude ومن yemme be تولى aga halla ko ga faren batu yenga fare fala yuhimmannaka kinna ma am pamindi koy
فما أرسلناك وكمان كم بارناه حفيظا كوانا نيا سلة داناي إكمل نتاني جاكو يعني وراي أي وكوني توران كي كتابين سويا سربنا تكيدانا دانكنا أو الله بات سربنا عندي حلقو يانا ما هم كينا الله باي دائما حريص عليكم لعلك باخع نفسك أكيد مقومني دو كري buga ma tongandi alla wa butim warna daiman angol lini harina wumi himbe ko ne ga tokki dambati dan kana wasno alla batade himbe ndi halle boy ma hambi tikin alla ga na himbe qata angel la dakilide angel nangol li akhirine woni andan yimbe ndi taron gini himbe ko tabe kenna nyimi كومين دبانا ومن يطع الرسول فقد طاع الله سربي غندا فارين يا مريم باتو كند الله خليم باتو اما دي سربي غندا الله يا مريم باتو كند فارين خليم باتو دي كني نا كوي نندي الله فارين يعني واسطنا يعني واصلنا يعني موصلنا خير سوغا بو الله يكتا كومونا الله فارم بالله بونينا بودي ومن يطيع الرسول فقد اطاع الله الله ندكتنا كومين مغابدا مانغا دانغيدو فارين دانغي كليني اتابت خطوه تاندونغا na buguno nanti Allah osunu komen ye gebilenga Allah ana ala tana gamo Qur'an daiman ana Qur'an dinoda na wulangalawda nanti Allah farenga antano ikentano koy ona Allah oni hikitano Allah farenya bat ilanto mundi ko danti mani ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah antar muslim angama kay go tonko allo halle qana kibrenga adu Allah Allah ma bugi duri akem banni soba ke ada kafari honu tubiyen sharti ati iganna kenya na Allah ni tubuli na Allah ya hay mundu faren na ya hay maga antla nanti Allah ya hay maga ayara ko digam billani anga tokki do faren yi ke ngureni anna dankana ho tikina ngur Allah bata angaram palle ko Allah faren ga kana kebirenga andu harban tame ken don gambanga de ken bala ngiti ni anga tokki do Allah bane kebirenga ni inna ko ina di oro faren da bana ko mebe gani anga matokki da kallenga arura ke tandonga duran takabe Allah gara kine inna kin arada andu Allah ndado mede Allah ndado kin don gambanga Allah ma huwa to Allah faran da kanu ho bismillah ويقولون iwotini munahaganu kubira kebe ya mari ngana buwanni طاعة iwotini ya mari batu ya wandangane فإذا برزوا babirambe inda bugu من عندك بيت طائفة aywa jamana hongurun inni منهم gilli yaw wa gilli munahaganu غير الذي kengani hontane تقول taqulu igara kengo yani awa honda kida Allah farenti kundwa konanya kundwa umma kundwa iwotini odunge tay nga haringa na bugu bane bayya taifa min ghallata igo himbe konni anke parenda aro himbe ga wuyi maga inda bana de himbe ga wuyi maga de kinyan kirani ma ko an kalle ke tar bane ya ngu akun kim wari bayya taifa tabayyu tsgen himbe ga wuya maga ando himbe ga wuyi anke pare be ga di soba nga kinjiga nga am har bane bugal kembi de ko sala ko anti nga wono am pakar langa wono anda hoy go desise alla di faren kallen ngari aran kallen nganda bana bane annan kalle ke walla
kene mumina on tak mace nganda mu ndunge tay ngamma bugan galle gedi ke birenga muna ga ngolle ngel kinga de anga wuyi mo we alla faren kalle ke mambu ke mo di ke birenga muna ha ga no alla hay ko ni mo we srebende